Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mog bagir thúmi nengga Bangladecór mazé goillé. Te doóniyo zai no fare, fugiyo zai no fare, murar lainiyo Bangladec góli no fare. Íte goillé de hálor laine, doijjar laine goillé Bangladecót. One hontú fúinno, en hoiyóre sual gorí nuaiccó. Mesal dóro, aññí Mog bagi, aññí Mog bagi. Bangladecór báindoré hoói do, Mog bagi thúmi nengga Bangladecór bútore asé, en hoói do, thokkór gorí. Íte doóne zai no fare, ARSA ókkole imbúcor mazé accíl. Íte accíl de hoói fari. Fukkulor hári zai no fare, ARSAr fuain imbúcot accíl. Zero fuainor mazé ARSA ókkole 200 250 manúic loi zaiyóre thirin dedde éçe. Fózor ottót mazé Mog bagi goillé. Buijjó né? ARSAre maribálla. Bangladece yó hóbor faiyé, baade añárar ARSA yó hóbor faiyé. Kintu Bangladecót zehón maijjé, ukke zat diyaré ar ARSAr fuainde mari ekkuar hótom gorí felaiyé en hoódde direct. Ekkuar bicá felaiyé en hoódde, onorá talac gorí soó. ARSA tonzimolla bóli oçíkka zai no fare, hondhíkka héen hoilé, ze tará Bormar gobormentor larái gorédde bagi ókkol aró asé, ítarar híkka thóima nainga zai no fare ARSA tonzimolla. Bangladec sur gorí gólibolla program goillé eçé ARSA ye embuc loi boi táikke de hítaralla bóli íte lori no fare. Tóile híyantún ARSA ye taré dóribolla surot goijjíl de thaim mazé Mog bagi aiyé, Mog bagi loi maramari gorí diya. Ar Mog bagi beca beci moror hoiyé de fúna zar. Kintu moillé yó toóu Mog bagi ebar ma ficcá no za, kiyólla thóima naingalla bóli. Bangladecór bútore ók ar bidecóttu ók, ze tará Ruáingga koumor zat ói baade, thóima naing zodi dóra háile mottor ze decór gún hé decót zaibói. ARSA tonzim hoóde híba loi, Mog bagi loi, becittú beci adá gónta, 1 gónta larái goré de ARSA, Mog bagi dágoi. Yíanttún wara wari zettót 16 tarík lóti 30 tarík fán uggúa soillé, ammotto 1 tarík, 2 tarík lóti aijjó foijjonto to soler, tóile ARSA tonzimor fuainde thóima naingar hóbor faiyé, tóile hítare maribálla surot goijjé de thaimor mazé Mog bagi moille moredde, thóima naingore basai loiyé de híyan dahá zar. Larái ódde Mondur, Mondur utture kiyólla engori larái ór. Yíanor mazé añárattú báfi fara foribó. Thóima naing zeçé accíl héçe ARSAlla bóli lari no fare, tóile laásottú zai hári no fariyaré Bangladecór héçe agottú no nizai, samman nizai, but nizai, héndilla goríyaré ainné de yían. ARSA tonzim hoóde híbare Moge yá zeddúr maramari goijjé, yar age héddúr no goré. Tóile ARSA tonzim de maribálla na boi táikke de Mog ailé maribó. Tóile yala engori Mog aiyér marer kiyólla thóima naingore nelai féla foredde. Hítare nelai zetukkún no fare, etukkún ARSA tonzime yó eri no dibo, Mog bagi yó eri no dibo. Thóima naing zettót Bangladec góilloi bóli hoór, tóile Mog bagi zar boitta te ficcá zaibói de yían sóke dahá zar yá. Añára ARSA tonzimot dui ebbar óil ekkada mamela. Tóile héçe yó héndilla óil uá. Bangladecór mazé zetará niki awaz diyaré hotá rosai faro, itará zodi gobormentoré hoói ar kessú zodi thóima naingore tuai zodi dóri félai faijjé héen hoilé Mog bagir bol báñgi zaibói. Gorí kiyal gorí yáre Bangladecór mazé zanaibá bóli acá gorí.